Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Selanjutne selawat serte dengan salam teniatang inaq papuq tipaq leq salah satu sosok junjungan alam, guru alam, yakni Nabinte Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serte keluarge Nabi, sahabat Nabi sama sekali. Para hadirin sekalian jamaah, para pecinta majlis ilmu hak atau ilmu batin, batin langan ilmu syariat, siq temulia oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem pembicaraante leq pade malem Jumat niki, tiang gen bahas tentang masalah Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj siq tiang bahas niki tiang kutip langan leq kitab Marqum marene dengan kitab dengan toaq siq araq leq Lombok, arane kitab niki kitab Bangkai Yoros atau Bangkai Berjalan, karangan almarhum Datu Pangeran Ilang Sabil, arane Muhammad Ali Batu Bangkeh. Dengan kitab Bangkai Berjalan karangan Syekh Ahmad Pansuri. Dia sezaman dengan Presiden Soekarno. Leq dalem kitab niki jelasang ite tentang perjalanan Nabinte Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq lalo melaksanakan Isra dan Mi'raj. Leq dalem Al-Qur'anul Karim, side Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman siq ngeno, "Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal lazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Tiang kutip ayat niki, tiang bait araq sekelimah siq ngeno subhanallazi. Kalimat subhana artine bahasan ite maha suci Allah siq memperjalankan hambane kekasihne bernama Muhammad untuk melaksanakan Isra dan Mi'raj. Perjalanan Baginda Rasul langan leq Masjidil Haram aning Masjid Al-Aqsa siq araq leq Palestina, terus taek tipaq leq Sajratul Muntaha aning istanan Allah langan leq Masjid Al-Aqsa langsung tipaq leq Deside Allah Ta'ala hanya dalam tempo yang sangat singkat, bahkan dalam tempo semalam. Tidak mungkin Muhammad itu bisa berjalan dalam tempo semalam amun ndeq ndaraq perintah atau izin Allah. Tono taqne lueq umat Islam salah terima, salah penafsiran, bahkan hampir Aisyah pun seninaq Nabi ndeqne percaya aku Nabi te selalu Isra dan Mi'raj. Maraq ongkat leq dalem riwayat siq lainan, Ndaq mungkin Nabi Muhammad lalo Isra dan Mi'raj rubin lain, sedangkan aku bareng dengan Rasulullah. Kenjangkangku bekapongan dengan Nabi. Kok cerita ame ite bahwa Nabi lalo Isra dan Mi'raj. Sehingga tersinggunglah Abu Bakar As-Siddiq, bapakne si Aisyah. Hunusne pedangne mau membunuh Aisyah, bijene mesaq atau sebinian baginda Rasul. Ye sugul pedang niki gina gin nebes Aisyah, berari Aisyah hampir ne kena belongne, apaqne kena bulune, ye ampoqne araq leq zaman si mangkin niki kotak bulune. Banyak riwayat-riwayat si aku nengesahang Nabi te lalo Isra dan Mi'raj. Berbeda kisah ceritane. Nah, walaupun ne berbeda leq dalam kisahne, kuala ite sebagai umat Islam wajib meyakini kebenaran Rasulullah si lalo Isra dan Mi'raj. Sai-sai ndeqne percaya atau sadu yakin akun Nabi te si lalo Isra dan Mi'raj, termasuk terbilang ite jari dengan kafir. Karena ampoqne lalo baginda Rasul melaksanakan Isra dan Mi'raj aning side Allah Ta'ala berdasarkan perintah Tuhan untuk melaksanakan sembahyang lima kali dalam sehari semalam. Isra, artine Isra niki perjalanan Nabi langan leq Masjidil Haram aning Masjidil Aqsa si araq leq Palestina. Leq dalam perjalanan Nabi bermacam lika-liku suara si dengarne si baginda Rasul. Karena ajudan Nabi kancane aning Al-Aqsa atau Masjid Al-Aqsa niki adalah malaikat Jibril. Malaikat Jibril ajudan Nabi. Ie si ngentiq pelana. Ie ngentiq lis. Lis maraq model lis jaran niki. Sengaq tetunggangan baginda Rasul sewaktune melaksanakan Isra dan Mi'raj adalah buraq. Bertubuh seperti kuda, berkepala seperti manusia. Ngumbe akun muane, wallahu a'lam bissawab. Ndeq tiang bani nyeritane maraq muan dengan mame, ndeq tiang bani nyeritane maraq muan dengan nine, maraq pemuaq manusia. Amun te berbicara selehne, tutu selehne. Leq dalam perjalanan baginda Rasul untuk pergi ke kota Palestina leq Masjid Al-Aqsa, bermacam suara teriakan dengarne siq Nabi te Nabi Muhammad leq telingane si kiri, hampir ne sampai ne tiliq secara langsung siq Nabi te Nabi Muhammad. Leq dalam perjalananne sekalian jamaah, "Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Wahai Muhammad, tulung aku," ngenah. Dendeq jawab, "Wahai Muhammad," ngenah. Cuman mauq ie memandangne siq Nabi te Nabi Muhammad. "Wahai Jibril, sai siq kekerak no, oh sino manusia sewaktune masih idup, gerangne mengadu domba semeton jarine. Makatne ngeno ruan todokne, ya Jibril, koq todokne tepelebek, elaqne sugul ngendol maraq akun acong no." Sengaq laeq sewaktune masih idup, wahai Muhammad, gerangne ngeraosin empaq baturne, gerangne nguade, gerangne ngumpet, gerangne nyela hamba Allah. Ie ampunne tesiksa oleh malaekat, todokne no tebel, elaqne no sugul, hampir ne kentok elaqne dengan gumi. Sino akibat sopoq hamba Allah segera mengadu domba semeton jarine. Ya Muhammad, adeq meq tao, ie ampunne ngeno aku ne tesiksa oleh malaekat laeq sewaktune masih idup, Gerane mitnah dengan alim. Gerane ngewade dengan alim. Dengan alim ndeq nengeno aku ne ajarane, ite wah fitnahte dengan alim no, ye pene pelebek todokne oleh malaekatne. Ye ampun araq leq dalem kitab Lubabul Hadis, aran kitabne. Sesungguhnya darah para alim ulama itu beracun ngene napu. Setiep te gen ngeraosin dengan alim, dengan soleh, dengan taat niki, syukur-syukur ndeq nang ibadah. Syukur-syukur ndeq nang ibadah. En seandene dengan alim sino raosin te kenjeng kene sembahyang, kenjeng kene zikir, sekenjeng kene sujud leq Deside Allah Taala, wajib nendait bumerang sopoq hamba Allah. Karne wah ye gerane ngumpet, nyeleq, ngwade, ngadu domba dengan alim. Hati-hati angkaq inaq papuq. Ndaq bae de ngeraosin dengan alim. Amun te taoq wah ye berstatus tuan guru, ndaq bae de raosin, apalagi maran ye aliran sesat. Barang siapa yang menyesatkan saudaranya yang tidak benar akan kesesatannya, kembali kesesatannya tipaq dengan siq marani iya. Nauzubillahi min zalik. Mudah-mudahan ndaq tergolong leq manusia siq tersesat. Bermacam-macam daitne siq baginda Rasul. Leq dalem perjalananne malik inaq suare malik siq ketelu daitne, "Ya Muhammad, ya Muhammad," ye ngendeng tuleng. Dendeq toleh, "Ya Muhammad," ling malaikat Jibril, "sekadang tiang wah tiliq, ya Jibril." Makatne balikang otakne, naene jari atas, otakne jari bawaq. Ape gawene sewaktune masih idup, wahai Jibril? Sengaq laeq, ya Muhammad, sewaktune masih idup hamba Allah ni, gerangne belakuq besiang leq semamaqne, ngene. Gerangne belakuq besiang atau dengan mame nyang seninaqne, tanpa ada sebab akibat. Ye ampun ngeno leq dalem agame, perkare siq tehalalang oleh Allah tapi tebenci dengan nine, dengan mame belakuq besiang atau nyangan. Ya Muhammad, taoq meq ampun tesiksa maran tan ngeno, aku ne balikne siq malaekat, kene. Siq lueqne mentoaq ndeqne gerang bernasihat leq anakne, siq gerang membele anakne, taoqne anakne ye bahil, ye jahil leq semamaqne, belene anakne ngene. Singketne langan leq kisah niki, nyampelah Nabinte leq Masjid Al-Aqsa, langsung Nabinte melaksanakan salat tahiyatal masjid. Due rakaat. Tebimbing siq malaekat, terus makmumne para malaekat, makmumne wali-waliullah dari Nabi Adam sampai Nabi Musa, temaq pimpin siq Nabinte Nabi Muhammad. Sejeraqne melaksanakan sembahyang berjamaah leq Masjid Al-Aqsa, lalu Rasulullah mengajak malaikat Jibril taek aning Sajratul Muntaha dengan burakne. Ye taek naen burakne dengan naen baginda Rasul leq batu kendal sinu. Sengaq batu kendal niki nah asalne langan surga teperintah oleh Allah turun leq Masjid Al-Aqsa, adeqne bau ngatong Nabinte aning istanan Allah. Ye taek Nabinte dengan burak dan malaikat Jibril leq batu nu, gine gin kelepang Nabinte, setopne siq Nabinte, batu tepuente. Ye ampun batu nu sampai kane terapong-apong antara gumi dengan langit. Masih sampai kane ente gi lalo umrah, amun teliwatin atau berziarah leq Masjid Al-Aqsa, dait sebatu nu. Nah, ye ampun berangkat. Nah, berangkat Nabinte Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq langit pertame bedait dengan Nabine, langit kedue bedait dengan Nabine, sampai langit kepituq, tiang singket-singket. Tutaqne bedait Rasulullah dengan sida Allah Ta'ala, Tuhannya yang Maha Agung, yang Maha Mulia. Ia bedait Nabinte dengan sida Allah Taala, ia ampun perintah Nabinte oleh Allah untuk melaksanakan sembahyang lima kali dalam sehari semalam. Ia turun Nabinte tipaq leq dunia, ia ampun mulai Baginda Rasul melaksanakan sembahyang. Tuno wah taqna asal muasal melaksanakan sembahyang si lima waktu. Ia rena sembahyang ahli syariat. Nah, kira-kira kanggo kah dendeq tegawe sembahyang zohor, asar, magrib, isya, subuh? Amun tewah toko leq makam hakikat dan makam ahli makrifat. Araq kah jalante pendiq? Ndeq ndaraq jalante sekalian jamaah. Ndeq tegi gawe sembahyang lima kali dalam sehari semalam, walaupun kita sudah duduk di makam ahli hakikat dan ahli makrifat. Si luwena ajaran tarekat, si luwena ajaran tasawuf menyelewengkan syariat Islam. Syariat niki dene gawe, puasa dene gawe, sembahyang dene gawe, kecerobohanne belajar atau baca kitab Latin sehingga takwilne kitab sino berdasarkan nafsu-nafsuna. Dene kanggo tetinggalang syariat niki, inaq papuq. Apa ngene leq dalam hadis atau leq dalam riwayat, "Asy-syari'atu bila haqiqat atilah," ngene. "Wal haqiqatu bila syariat batilah. Wa man faraqa bainahuma fahuwa alal kafirin." Sai-sai gawe ilmu syariat, nah, ndeqne berbarengan syariat sino dengan hakikat, entahne bersyariat doang tiada dengan ahli hakikat, ndeqne gawe amal hakikat no, maka amal syariat si gawe nanu hampa atau dalam keadaan kosong, nah. Wal haqiqatu bila syariat batilah, sai-sai ngamalang ilmu hakikat. Gawene ilmu hakikat nu laguq syariat ndeqne jalanang, apa ngene ndeqne sah amal-amalan ilmu hakikat. Apa ngene ling sida Nabi, "Wa man faraqa bainahuma fahuwa alal kafirin," sai-sai pada misah ngene. Pisahne syariat sino dengan hakikat sino, ndeqne mele jalanang di antara keduane, terbilang ite dalam keadaan kafir ne. Kafir ite. Ndaq gati sampai telepas syariat atau ndeq tegawe ilmu hakikat. "Wa man tafaqqahu wa lam yatasawwuf tafassahu. Wa man yatasawwuf wa lam yatafaqqahu tazandaqa." Sai-sai pada bersyariat, nah. Sai-sai pada bersyariat, nah. Tanpa dengan ilmu tasawuf, ndeqne sah pegaweanne. Sai-sai pada bertasawuf, ndeqne dengan syariat, zindik amal-amalanne. Dit sai-sai menyatukan antara tasawuf dengan ilmu fikih, menyatukan antara syariat dengan hakikat, maka itulah yang dikatakan orang Islam. Berarti sai-sai dengan gawe syariat dengan Islam, anu. Ngumbe-ngumbe ceketne, ngumbe-ngumbe pinterne, bahkan Syekh Junaid Al-Baghdadi badaq ite, sai-sai meteleq jemaq suliqne, raosne maraq nabi, raosne maraq wali, laguq amun ndeqne pacu gawe sembahyang ni ndaq turut, kene. Setan sino, kene. Iblis sino, kene. En me araq dait jemaq suliqne leq sopoq gubuk, ngeraosin Allah Taala, langit belaqne, jangke kedudukanne, jangke tao ie kelep leq udare, bisa berjalan di atas air, laguq amun ndeqne gawe searan syariat nu, ndeqne gawe sembahyang, ndeqne gawe puase, ndeqne aran waliullah, ape aranne? Setan wah aran sino. Mbe-mbe tane beguru wah sino. Gurune setan, iblis wah sino amun ndeqne gawe syariat. Ndaq lepas syariat niki sekalian jamaah. Karena syariat niki adalah ibaratnya cakar ayam. Pilarnya niki adalah tarekatnya. Selopnya niki adalah hakikatnya. Makrifat niki adalah pelatnya. Ndak mungkin tiba-tiba sida melat bale ndak amun ndeq ndaraq selopnya. Ndak mungkin selop ni bau malang amun ndeq ndaraq pilar. Ndak mungkin pilar sino bau bisa berdiri amun ndeq ndaraq cakar ayam, cakar ayam. Cakar ayam niki ibaratnya syariat, pilar niki ibaratnya tarekat, selop sino ibaratnya hakikat, makrifat itu adalah pelatnya. Dene kanggo de pisah antara amal syariat, tarekat, hakikat, dan makrifat. Harus nyatu le dalam amal. Nah, nikilah ibarat-ibarat adite menghampiri kepada pahala. Mbe syariat nu inaq papuq, syariat itu adalah awakte. Mbe tarekat nu, tarekat nu adalah atinte. Hakikat nu mbe ye, roh nyawante. Makrifat nu sai, Tuhan. Ampun bau awak Haji Bayan nu nyampe tipaq leq tempit niki karena awak tiang niki teperintah siloq ati, yakni angen. Ampun bau nyampe awak tiang leq tempit niki, ingetang inaq papuq lantaran awak tiang niki teperintah siloq ati. Atin tiang niki ampun mele merentah loq awak nu, karena atin tiang niki teperintah siloq roh dengan loq nyawa. Roh nyawa sini ampun bani merentah loq ati nu, lantaran roh dan nyawa sinu teperintah oleh Desida Allah Ta'ala. Coba baca leq dalam Al-Quranul Karim, "Ma asobaka min hasanatin faminallah, wa ma asobaka min sayyi'atin famin nafsik." Nah, apapun siq megawe, selama siq megawe nu gawe barang bagus, maka siq bagus sinu datangna langan leq aku, kata Allah. Dit apapun siq megawe sinu, selama siq megawe nu barang peleh, barang lenge, siq lenge sinu datangna langan leq setan ina. Wah sadeng ku ante utek na. Maka de me bepikir, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Wah sadene ite utek, wah sadene tepikiran, masa de temikir. Indeng-indeng te amun dengan de ne bedoe pikiran berarti ya gendeng arane dengan jogang arane. Kira-kira nerima apapun ni. Nah, niki pengajian ompol-ompol. Ndeq tulak mikir-mikir. Nah, niki antara syariat, tarekat, hakikat, dan makrifat ndak pisah. Karena amal syariat niki araq sembahyangna. Amal batin sino araq sembahyangna, sembahyang zahir dan sembahyang batin. Sembahyang zahir nembe ya? Zohor, asar, magrib, isya, subuh. Ya sembahyang wajib. Sunat nembe due, araq qabliyah, araq ba'diyah. Qabliyah nembe ya sembahyang sunat sedeman wajib. Ba'diyah nembe ya sembahyang sunat sejeraq wajib. Arane sembahyang sunat muakkad. Muakkad arane sembahyang ditekankan oleh agama. Araq malik sembahyang sunat, arane sembahyang sunat gairi muakkad. Artinya sembahyang sunat tidak ditekankan oleh agama, laguq kebanyakan dengan ahli tarekat, kebanyakan ahli tasawuf, kebanyakan ahli ilmu hakikat, kebanyakan ahli ilmu batin, walaupun ndeqne tetekenang, wajibangne iriqne gaweqne. Ape ngene dengan ahli hak? Ketimbang ku tokol-tokol, ku sembahyang sunat, be maeh ngene. Ketimbang ku momot-momot, lebih baik ku bertakarrub dengan Allah, lebih baik ku sembahyang. No ngene ling ahli tarekat, ngeno ngene ling ahli tasawuf, belangan temaran tarekat no dengan ndeqne gawe sembahyang. Oh, kanggo dendeq te gawe sembahyang syariat, wah ite nyampe hakikat, goblok, bodoh arane no. Amun araq guru badaq side, dendeq gawe syariat ni sembahyang ni, dendeq gawe, dendeq turut setan noh sino. Kira-kira nerima side nak? Nah, ni lun Tegas si tiang ngeneq side le, sili tuan wani lende. Ndaq de ngantok naq nggih. Tiang langan oneq, tiang ni tiang ngantok-ngantok luntu, jaq terong tawah ngantok tiang. Si lueq aning tiang Isra Mi'raj, niki kate bangkalang seduq sili. Kire-kire nerimaq inaq papuq nggih. Nah, niki. Ndaq gati lepas si aran sembahyang. Iya, sembahyang niki, sembahyang zahir siq nundaq nungki. Laguq ingetang. Ndaq jelap-jelap bid'ah, si lueq di zaman tani sekejap-kejap bid'ah, sekejap-kejap bid'ah, mana. Sekejap-kejap bid'ah, mana. Lembe ta bid'ah ne, ni ta bid'ah ne. Sekejap-kejap kullul bid'alatin dolalatin finnari, ngene. Setiap barang bid'ah tu sesat tempatne leq nerake, ngene. Ndaq gerang anu naq paq nggih.